Serdecznie witam, dziękuję za zaproszenie na tę znakomitą konferencję, niesłychanie ważną. To ksiądz rektor dobrze powiedział, że to jest właściwy moment. Ja muszę powiedzieć, że nieco zmodyfikowałem tytuł mojego referatu w stosunku do tego, co jest w programie, dlatego że w lutym byłem w Izraelu, bo tam prowadziliśmy wspólne badania dotyczące inkluzji. Byłem w Strefie Gazy, byłem w Jerozolimie, w Betlejem, w Tel Awiwie i przyznam szczerze, że to, co się wydarzyło w ostatnim miesiącu, to tak mną wstrząsnęło, że stwierdziłem, trudno, musimy jednak o pokoju mówić, sięgając do korzeni zła, to znaczy do tego, co sprawia, że jednak nie radzimy sobie z tym problemem. Jako społeczeństwo, jako świat, właściwie jako cywilizacja. Profesor Bogdan Suchodolski pięknie podsumował właściwie te czasy, które jeszcze przecież nie było wojny. Żyliśmy w czasie rzeczywiście pokoju. Pytał, dlaczego ludzie są tak mali, skoro człowiek jest tak wielki. Tak? Czyli jednak ta wielorakość zła obecnego w ludziach, chociaż najczęściej ukrytego, sprawia, że powinniśmy jednak, także jako badacze, jako prowadzący zajęcia z młodym pokoleniem, zastanawiać się nad także tymi psychospołecznymi kontekstami wojny, terroru, który przecież jest nośnikiem jakiejś mrocznej prawdy o naturze człowieka. Jak pisał Suchodolski, to zło występuje w wielkim wachlarzu różnorodności, od motywacji agresywnych, niszczących, mściwych i okrutnych, aż po motywacje usposabiające do życia obojętnego na urok wartości i dyscyplinę sumienia. Tutaj ksiądz profesor rektor pięknie nawiązał do świętego Jana Pawła II. Ja mam wrażenie, że właśnie zbyt mało sięgamy do tej jego ostatniej rozprawy, wspaniałej monografii Pamięć i tożsamość, prawda, w której Jan Paweł II zwraca uwagę na te dwa potężne systemy totalitarne, z jednej strony nazizm w Niemczech i komunizm realnego socjalizmu Związku Radzieckiego, które zaciążyły nad całym wiekiem XX, a przecież widzimy, że raszyzm odnowił swoje oblicze w XXI wieku. Gdyby żył, pewnie byłby przerażony tą sytuacją. No więc powinniśmy prowadzić refleksję nad genezą zła, tak, nad rozpoznaniem tego, co przecież w wieku XX, który miał być wiekiem stulecia dziecka, więc wiekiem rzeczywiście pokoju, był jednak wiekiem wybuchu wielkiego zła i widownią jego pokonywania. W różnych epokach, oczywiście, jak pisał Jan Paweł II, w różnym znaczeniu pszenica rośnie razem z konkolem. Tu jest ta metafora ogrodu, prawda, ogrodu myśli, ogrodu także zdarzeń, które sprawiają, że zło koegzystuje tak jak chwasty z roślinami dobra, prawda? Czyli rośnie na tym samym podłożu ludzkiej natury. Ten zmierzch realizmu tomistycznego jest w jakiejś mierze pewnie początkiem tej epoki przejmowania przez człowieka takiego poczucia władztwa, pewnego hybris nad innymi ludźmi, czyli człowiek sam bez Boga może stanowić o tym, co jest dobre, a co jest złe. Człowiek może sam decydować, że pewna grupa ludzi powinna być unicestwiona. Prawda? Trzecia Rzesza, ideologia narodowego socjalizmu, ale dzisiaj widzimy, co się dzieje w Ukrainie, uzasadnia właściwie eksterminacje rasowe Żydów, Romów, Ukraińców, prawda? Ale dotyczy to także przecież w Syrii, widzimy, co się dzieje i w tym regionie. A więc trzeba się jednak przyjrzeć tym korzeniom tego zła, które wyrastało w XX wieku. To są nie tylko obozy koncentracyjne, komory gazowe.
To jest także okrucieństwo działań służb policyjnych w naszym państwie, to jest wojna totalna, to jest to był ustrój oparty na przemocy, a więc zło programowo przekreślające, jak to pisał Jan Paweł II, przekreślające obecność krzyża. Otóż tak, Aleksander Kamiński, kiedy pisał w okresie okupacji Wielką Grę, to był taki poradnik dla szarych szeregów, zwracał właśnie uwagę na to jako pedagog społeczny, że oto Niemcy i bolszewicy dali nam pierwszorzędny zastrzyk przeciwtotalny na dobrą 100 lat. A i nasze rodzime na półtotalne próby sprzed września 1939 roku nie budzą w społeczeństwie dobrych wspomnień. A zatem przyglądanie się tej bestii ludzkiej, prawda, tej bestii uosobionej i w hitleryzmie, i w komunizmie. Dzisiaj mamy i w tym raszyzmie putinowskim, prawda, która w błoto wtłoczyła godność człowieka, która błotem i kałem oblepiła wszystko to, co z ducha ludzkiego najcudowniejsze, a więc tę etykę chrystusową, wolność myśli i humanistyczne zdobycze ludzkości. No, to jest ten obszar, to jest ten zbiór wartości, które muszą właściwie radzić sobie z antywartościami. Profesor Zbigniew Kwieciński, kiedy zapraszaliśmy na początku lat 90. uczonych zajmujących się właśnie pedagogiką krytyczną, pedagogiką pedagogów docierających do korzeni zła. Pamiętam, zaprosił McLarena, przedstawiciela Kanadyjczyka pracującego w Stanach Zjednoczonych, który właśnie ukuł to określenie zbójeckiej rzeczywistości. Znaczy uważał, że ta zbójecka kultura codziennego życia, ta predator kultura staje się czynnikiem konfliktów, niepokojów społecznych, w tym także aktów agresji. Kultura zbójecka jest polem niewidoczności, prześladowców i ofiar jako rzeczywistości. Ona chroni ofiary przed pełnym odsłonięciem im możliwych zagrożeń. Zobowiązuje pedagogię współczesną, teoretyczne studia nad możliwościami i zagrożeniami rozwojowymi człowieka, demaskatorskie badania empiryczne nad nimi, jak i działania ratownicze, zapobiegawcze i wspierające pełnomocność rozwoju, do włączania się do kulturowego krytycyzmu i do publicznej sfery opozycyjnej w erze ponowoczesnej. W III Rzeczpospolitej rzeczywiście obserwujemy te przejawy tej kultury zbójeckiej. To są właśnie te zjawiska: porzucanie noworodków na śmietniku, brutalizacja codziennego życia, demoralizacja, powszechna korupcja urzędników państwowych, lekarzy i nauczycieli, także niestety akademickich, pazerność i lubieżność moralizatorów, medialna manipulacja, celowe projektowanie luk prawnych, cynizm, przemoc wobec dzieci, kanibalizacja własnej tradycji, kultury, kult techniki, agresja i wojny na tle etnicznym czy religijnym. No to są właśnie przejawy tej zbójeckiej kultury. Czasy zbójeckie to właśnie czasy ponowoczesnego terroryzmu, który stał się częścią życia świata kultury zachodniej, także kultury polskiej, ale i włączył w swoje procesy edukację, wychowanie i kształcenie młodych pokoleń. To terroryzm, który staje się wyższym studium zbójectwa. Ten terroryzm bywa ukryty, niewidoczny, ale i jawny, kiedy odsłania swoje cele o coraz bardziej brutalne formy i metody zastraszania ludzi, społeczeństw, w tym także dzieci i młodzieży. No mieliśmy w sobotę konferencję poświęconą planowi daltońskiemu. Okazuje się, że w szkołach, w których są nauczyciele innowacyjnie podchodzący do edukacji dziecięcej, okazuje się, że w tych szkołach ci nauczyciele, którzy chcą pracować inaczej, z sercem dla dzieci, z dziećmi, są przedmiotem właśnie także środowiskowego mobbingu. A więc mamy do czynienia z dwoma rodzajami terroru, z ukrytym i jawnym. I właściwie nie ma znaczenia, kto ma być ofiarą. Tą ofiarą może być każdy z nas. Ta metafora zbójeckiej rzeczywistości rzeczywiście pokazuje, jak nasila się w świecie terror wobec jednostek.
jak pojawiają się relacje toksyczne, które do niego prowadzą, że żyjemy w środowisku niewidoczności prześladowców i ofiar, pseudowychowawców czy pseudodecydentów i uzależnionych od nich podwładnych. A więc w jakiejś mierze patologia i zło stają się normą. Coraz bardziej daje się zauważyć w naszym społeczeństwie zobojętnienie na ich, można powiedzieć, kulturowo-destrukcyjny wymiar. Jesteśmy w jakiejś mierze jako pedagodzy wychowawczo bezradni i słabi, jako rodzice, jako nauczyciele, jako katecheci. Okazuje się, że moc słowa przegrywa z mocą rzeczywistości. Tu przypomina mi się ten słynny esej z końca lat 60. Teodora Adorno, prawda, o wychowaniu po Oświęcimiu, gdzie Adorno upominał się o to, by już nigdy więcej Oświęcim się nie powtórzył. No i mamy ten Oświęcim, mamy w Ukrainie, prawda? Mamy w Syrii, mamy w wielu regionach świata. Obawiam się, że to zło może oczywiście się w jakiejś mierze rozlewać. A więc terroryzm także w analizach Louis Ibaneza to właśnie ów akt agresji, który podlega ocenie moralnej i skutkuje karą wobec sprawców. Oby on skutkował karą wobec sprawców, bo widzimy, że Putin może poruszać się jednak po świecie i nie ma możliwości ukarania go za to, co uczynił z dziesiątkami tysięcy, bo ponad 100 tysięcy dzieci z Ukrainy wywiezionych i jest rusyfikowanych na terenie Rosji. To jest właśnie ten synonim nielegitymizowanej agresji. Terror wzmaga terror za pomocą działań indywidualnych lub zbiorowych. Prawda? Doświadczamy zdarzeń związanych z zamachami, atakami jako przemoc wobec kogoś lub wobec czegoś. I ofiarami terroru są celowo dobrane przez terrorystę osoby czy obiekty, to są przecież także domy, obiekty użyteczności publicznej, wojskowej, to są kościoły, prawda? Ale także świadkowie, których często przypadkowa obecność ma rozprzestrzeniać strach. Tak, terror to właśnie ma ten strach upowszechniać. Terroryzm służy także szerzeniu ideologii i polityki. Bywa środkiem do kształtowania orientacji światopoglądowych, religijnych, stosowania wobec osób czy grup społecznych, zastraszania, prowokacji, zwielokrotniania poczucia chaosu czy niestabilności. Nie ma takich praw człowieka i obywatela, które nie byłyby przedmiotem naruszenia przez akty terrorystyczne. Właściwie dla terrorysty nie ma granic, których nie mógłby przekroczyć. Nie ma takich motywów, które można byłoby przewidzieć i zapobiec działaniom prowadzącym do ich realizacji. Nie da się ani ujednolicić sposobu myślenia o terroryzmie, ani sklasyfikować wszystkie możliwe przyczyny jego zaistnienia. A zatem te akty przemocy, zarówno te intencjonalne, jak i nieintencjonalne lub funkcjonalne, politycznie i moralnie uzasadniają pewien charakter z pełnym poczuciem odpowiedzialności głównych aktorów, sprawców. Tak? Oni funkcjonują w świecie zupełnie innych wartości. To są właśnie podjęte akty w sposób nieodpowiedzialny w wyniku jakiegoś szaleństwa, depresji, odreagowania na innych własnych problemów. No i tutaj badania rzeczywiście psychopatologiczne dotyczące właśnie członków grup terrorystycznych odsłaniają nam tutaj pewne zmienne, które do tego prowadzą. Tutaj mamy dwa modele takie teoretyczne, zarówno teorię metodologicznego indywidualizmu, czyli są badania wykazujące właśnie, że pewne osoby mają takie indywidualne skłonności, cechy terrorystów, motywacje i są teorie niemoralności, czy też nienormalności, które dotyczą zachowań mniejszościowych, bardzo rzadkich, do których dochodzi w wyniku choroby psychicznej czy organicznych zaburzeń u danej osoby. Otóż istotnym czynnikiem są tutaj najczęściej, jak się okazuje, rany z okresu wczesnego dzieciństwa. Mamy bardzo dużo rozpraw. Alice Miller, polskiego pochodzenia, Żydówka, która w Szwajcarii oczywiście była psychoanalitykiem światowej sławy, rzeczywiście prowadziła badania zarówno wśród narkomanów, wśród przestępców seksualnych, ale także analizowała biografię Hitlera. Ale badania współczesnych psychologów klinicznych wykazują, że 25% aktywu terrorystów utraciło ojca czy matkę albo obojga rodziców przed 15 rokiem życia.
79% terrorystów doświadczyło w rodzinie ciężkich sytuacji konfliktowych, co skutkowało dla 33% wrogością wobec rodziców. Co trzeci terrorysta pochodził z domu dziecka. No i do tych czynników doszły jeszcze niepowodzenia szkolne, trudności z zatrudnieniem czy niedostosowaniem społecznym. A więc przywódcy grup terrorystycznych to najczęściej ekstrawertycy o neurotycznej osobowości. W większości terrorystami stają się młodzi ludzie, nieżonaci mężczyźni w wieku 19-25 lat, których aktywność nie jest poprzedzana żadną refleksją moralną, etyczną, prawda, żadnym namysłem, prawda, żadną taką analizą własnej świadomości, własnych dokonań, własnego sprawstwa negatywnego. Cechuje ich wysoki poziom niecierpliwości, żądzy wrażeń oraz albo zaniżony, albo zawyżony poziom samooceny. Często są też zafascynowani przemocą samą w sobie. Dla nich przemoc to jest taka wartość jednak autoteliczna. Profesor Kwieciński słusznie zatem pisze i zwraca nam, pedagogom, uwagę na to, żebyśmy się przyglądali tej przemocy, która wpisana jest także w politykę oświatową, która funkcjonuje także w edukacji szkolnej, prawda, gdzie mamy do czynienia z przerwaniem pewnego kryzysu tożsamości i zabraniem młodym ludziom prawa do moratorium rozwojowego. Tutaj pojawia się zjawisko uszkodzenia procesu rozwojowego, ograniczania go, przerywania jego naturalnych sekwencji, zablokowania przejścia przez większą część młodzieży do najwyższych faz rozwoju, a więc przejścia z rozwoju anomijnego do heteronomicznego, z heteronomicznego do poziomu rozwoju autonomicznego. A Kunowski jeszcze, oczywiście Stefan Kunowski pisał o tym, jak to jest ważne, by przejść tak do tego rozwoju, do tego najwyższego stadium czwartego rozwoju teonomicznego. Przekonania uzasadniające terror w tej przestrzeni także edukacyjnej, no to właśnie ujawnianie niesprawiedliwości i zagrożenia, które terroryści chcą naprawić albo im przeciwdziałać. To przypisywanie oczywiście tych zdarzeń określonemu nieprzyjacielowi, to nadanie ruchowi terrorystycznemu albo organizacji o tym charakterze pozytywnego znaczenia, to moralne usprawiedliwianie terrorystycznej przemocy, to wytworzenie optymistycznych oczekiwań wobec korzyści i skutki, jakie może przynieść akcja terrorystyczna. A zatem terroryzm w relacjach zarówno między dorosłymi a dziećmi, ale i między dorosłymi, on oczywiście odsłania się w tych relacjach także między nadzorem pedagogicznym a kreatywnymi nauczycielami, to o czym wspomniałem. To jest także takimi ukrytymi terrorystami są faryzeusze innowacji. Ci, którzy nie chcieliby wprowadzać zmian w edukacji, robią wszystko, żeby ją zatrzymać w tym rozwoju, żeby uniemożliwić dzieciom i młodzieży wychowanie i rozwój, który sprzyjałby tutaj optymalizowaniu ich indywidualnego i uspołecznionego rozwoju. Ci, którzy pozorując swoją otwartość, zgodę czy wolę wdrażania reform, czynią wszystko, by do tego nie doszło lub by zdeprecjonować znaczenie procesu i treści przemian, zmniejszyć zapał czy euforię wokół niego, no to też w jakiejś mierze, musimy powiedzieć, są takimi pedagogicznymi terrorystami. Faryzeusze w otoczeniu nowatorów. Tak, to są, jak Wilhelm Reich pisał, to są ci emocjonalnie zadżumieni wrogowie innego podejścia, prawda, głębokiego zatroszczenia się o rzeczywiste, bezpośrednie, oparte na systemie wartości oddziaływania. Starają się za wszelką cenę ukryć swoją obłudę, fałszywość, hipokryzję, dwulicowość czy nieszczerość, by ostrze ich skrywanej nienawiści do wolności pedagogicznej nauczycieli nie zostało rozpoznane i napiętnowane. A więc ci faryzeusze przemian oświatowych mają obsesyjną potrzebę kontroli ludzi i zdarzeń, są nieufni i zawistni, skrywając w głębi własne kompleksy. Takie, jak to pisał właśnie Reich, to takie małe Hitlerki wciąż krążą wśród nas, dręcząc nas swoimi obietnicami, ciesząc się z naszych słabości, żądając naszego zaufania, głosów wyborczych, nawet życia i pozostają jednocześnie całkowicie obojętni na wszystko z wyjątkiem
swojej rządzy władz. I zamykając tę analizę, zwracam jeszcze uwagę na ten aspekt właśnie owego wzbudzanego terroryzmu socjalizacyjnego w środowiskach rodzinnych, prawda? Piszą o tym oczywiście pedagodzy społeczni, o toksycznych rodzicach, toksycznych nauczycielach, toksycznych pedagogach, a więc tych, którzy właściwie kogoś zatruwają, prawda? Stają się dla kogoś właśnie w jakiejś mierze terrorystą. To rodzic znęcający się regularnie nad własnym dzieckiem, ubliżający mu, bijący je, krytykujący, wyśmiewający, ale także i nauczyciele tacy bywają, prawda, w naszym systemie szkolnym. Więc jest to terrorystą ten, kto zasiewa w psychice drugiego ziarna strachu, lęku, grozy czy poczucie niskiej wartości i winy. To właściwie proces emocjonalnego wyniszczania innych osób. Proces mający na celu spowodowanie przez rodziców, podobnie jak chemiczna trucizna rozchodzi się w dziecku, by właśnie osłabić jego poczucie wolnej woli, poczucie jego zdolności do funkcjonowania w świecie. Czyż jest lepsze słowo niż toksyczni, którym można by się posłużyć do opisu rodziców, którzy zaszczepiają w dziecku wieczną traumę, poczucie znieważenia, poniżenia i nie przestają tego robić nawet wtedy, kiedy te dzieci są już osobami dorosłymi. A więc te formy opresji przez tyrana właśnie mają te dwa wymiary, prawda? Albo jest to opresja miękka, ta kontrola, mniej lub bardziej zakamuflowana manipulacja, poniżające dziecko, porównywanie go z innymi, słowne poniżanie, zaniedbywanie jego podstawowych potrzeb i praw. No tak, no to potem może z niego wyrosnąć taki terrorysta, prawda? Albo ta właśnie opresja twarda, więc sprowadzająca się do stosowania przemocy fizycznej, prawda? Albo do biernej, godząc się, tak, to jest zaskakujące, że czasami matki obserwują, jak ich partner maltretuje dziecko, tak, i nie reagują, nie przeciwstawiają się temu. To jest bierny, toksyczny oczywiście, toksyczny rodzic. A więc pamiętajmy o tym, by jednak to stosowanie kar w procesie wychowania no nie było właściwie przygotowywaniem dzieci czy młodzieży do możliwego wejścia w środowisko terroru. I zamykając już moją wypowiedź, przywołam jedynie z pracy Czas dla dziecka, prawda? Czas dla dzieci Eckhardta von Braunmila, to jego spojrzenie na właśnie te postawy wrogości dorosłych wobec dzieci, które mają charakter właśnie takiego toksycznego oddziaływania na nie. Albo jest to wrogość subiektywna, czyli właśnie taka postawa osobistej nienawiści do dzieci, to taki typ racjonalnego sadysty, który doświadcza satysfakcji z fizycznego lub psychicznego znęcania się nad dziećmi. No i ta wrogość obiektywna, wrogość, której jesteśmy właściwie poddawani na skutek różnego rodzaju przepisów prawnych, regulacji. Są przecież nauczyciele, którzy mogliby pracować z dziećmi bez zadawania prac domowych, bez oceniania, wystawiania im stopni, a jednak obowiązujące reguły w szkole do tego ich zobowiązują. A więc zróbmy wszystko, by ten czas budowania relacji, tak ważnych relacji międzyludzkich, między nami dorosłymi a dziećmi, nie służył ani wrogości subiektywnej, ani wrogości obiektywnej. To mam nadzieję, że poradzimy sobie z tą zbójecką rzeczywistością, a słownik wyrazów ratujących życie, które przygotował tutaj adiunkt Michał Paluch, jest takim rzeczywiście głębokim darem rozpraw i księży, i osób świeckich, i pedagogów, i psychologów, i Ukraińców, i Polaków, i wychowawców, i literaturoznawców, no środowiska głęboko humanistycznego, które pokazuje, że w tym czasie wojny, czasie znieważania ludzkiej godności, poniżania, maltretowania, właściwie można powiedzieć, że także w jakiejś mierze ludobójstwa, z którym spotykamy się w Ukrainie, a teraz
niestety na terenie, w strefie Gazy, że ten czas jednak musi ulec jakiejś naprawie, jakiejś zmianie, jakiemuś zadośćuczynieniu, a przede wszystkim ukaraniu sprawców. Bardzo dziękuję za uwagę.